Шарық. Менің есім Зәуре, жасым 21-де. Мәдени тынығы жұмыс мамандығының 4-ші курс студентімін. Қазіргі күнде дипломдық жұмысты қорғауға дайындалып жүрмін. Қызпуға таңдап түсуіме себепкер болған туыстарым, университеттің ұзақ жылғы тарихы, қоғамдағы беделі шешім қабылдауыма әсер етті. Сондай-ақ, мектеп кезінде аймақтық, республикалық, шығармашылық байқауларда жеңімпаз атандым. Сондықтан да таңдауым осы мамандыққа түсіп, грант иегері болдым. Жұмысқа орналасу аясы өте ауқымды. Түлектер білім беру, туризм, бұқаралық ақпарат құралдары салаларында педагог, менеджер, сценарист, режиссер, ұйымдастырушы қызметтерін атқара алады. Практикалар телеарна, радио, мектеп, театр, музейлерде және филармонияда өтеді. Қазіргі таңда практикалық базалар саны артуда. Өте қатты ұнайды. Осы уақытқа дейін Жас Отан ұйымының көшбасшысы қызметін атқардым. Ұйым қатарында жүріп, көптеген жобаларды жүзеге асырдық. Бірнеше жыл президенттік стипендия иегері атандым. 2020 жылы жылдың үздік студенті республикалық байқауында топ жардым. Бұның барлығы қызпы берген мүмкіндіктер. Мақсатым абыройлы, нағыз өз ісімнің маманы болып қалыптасу. Сен қателескен жоқсың, берілген мүмкіндіктерді дұрыс пайдалансаң, қызпы көптеген есіктерді ашуға себепкер болады. Сәттілік! Ол үшін 8-727-237-0061, 8-727-237-0065 және 8-727-233-1928 нөмерлеріне хабарласу керек.